Kak. Olo, alay nga sega be. Ahana masa? Segaon nga hudok unang ijama. Salamaw ka. Terus lo songoni. Oke, ngasay be. Si Caleb maniga mem-memmu. Dang holani, yalang es krim hu, sip-sip masuk tu kamar hu, jala dicoreti buku endekku. Salam mau disika. Sophia, ay dingot todo petahe aha salam. Dang hu payas kamar hu, dang hu karejoy PR hu, jala dang hu susi piring. Maul dokan mangingot hasalata sadiri, alai disolsoli hodoi. Di boto hodo ahan na diulahon Jehovah molo tapabua hasalata tuibana. Di Efesus 4 ayat 32, di pabua molo debata manesa dosata. Sophia, dia tusi hodo lapatan yon. Salam mau daka. Olo Caleb dang pola bohai. Molo songonok kamu, lasian marohani Jehovah. Si Dona mambain sursaron sude. Aguh, mati meta.